Hallelujah. Alright. Kakabsat ti titulo ti mensahe tayo itang arabi. Ket panakaayab iti nasantuan a panagbiag. A call to holy living. Panakayab iti nasantuan a panagbiag. Mensahe na ibasar iti umuna a libro ni Pedro Kapitulo 1, versikulo 13 aging gana 16. Ngay sumiti binasa ni Auntie Angie, kabsat tayo. Agyaman ng Auntie Angie. Amuyo kakabsat, dinalpas ko nga insalaysay tay naudi a mensahe tayo nga ti titulo na ket panagibtur kadagiti sulisog ti mga lilaw. Adamit dayto nga mensahe ti Apo akastay imbaga ni Jeremias iti kapitulo 20 versikulo 9 nga inadal tayo di naudi alawas. Adda dayto nga mensahe ti Apo akas apoy agumil ayab iti kaungga. Jak magawidan ti bagiket masapul nga ipakaamok ti kunana. Isumit nga uray no adda sa bali kumang kayat kumit nga isalaysay wenno i-share itang arabii. Adala ta daytoy at tema nga rumrumwar ditoy pusok ken panunod ko maipanggep iti nasantuan panagbiag. Isong ano mabalin kakabsat palubusan dakman nga agsaludsod. Siya sino kada tayo ti nairuwam nga ag Facebook. Amuyo kakabsat dayta ti maysa nga pagkapsutak. Adu dagiti madamdamag ko dita Facebook, may panggap ka dagiti dakes nga mapaspasamak. Ken sana na Diyosan nga maisurusuro, kadagiti anak tayo. Adu dagiti kinaulbod nga rumrumwar, may panggap iti dagiti gubat dita Russia, ken Ukraine, may panggap iti nagtaudan ti COVID, ken ti rason no apay. Anak angingina, dagiti presyo, dagiti produkto, nakangingina pa yung itlog. Pakawanin na kami hapo. Dita Facebook, ado dagiti dakes pa'y madamdamag, may panggap ka dagiti aramin din dagiti kakabsat tayo, iti pamati. Ministro daman winuhaan, ngayong kakabsat tayo ida, iti pamati. Isu nga na-convict yung pusok iti nangigko tayo na udi nga mensahe ni Manong Claren. Tayo mensahe na nga, do not love the world. Han mo nga ayaten ti lubong. Ada tayo nangigko nga imbaga ng ano, adu ti oras mo nga agukukag iti Facebook mo, ngem ti Bibliam, ay ayatim ti Facebook mo, ngem ti Apo. Nasakit man nga sa wen kakabsat, ngayong palubusan dak nga mangulit. No, adu ti oras mo, nga agukukag iti Facebook mo, ngayong ti panangukag mo iti Bibliam, ay ayatem ta Facebook mo, ngayong ti Apo. Pakawanan nak Apo. Taamok nga guilty ak iti daytoy. Kino kaya tayo nga maamuan no kasano ti aramiden tayo, tapnuhaan tayo nga ayaten ti lubong. In kayo to din genmanen te mensahe na. Te mensahe ni Manong Claren. Amen. Ada pala jay Facebook, ada pala jay Facebook tayo. Hallelujah. Kinapuno na kakabsat, idinalpas ng insalaysay de jay mensahe na kit, dawati kuma, de jay te insurat na. Ta i-translate ko laingin iti Ilocano kuma. Ngem masapol ko ti doctorate degree nga mangbasa ti insurat ni Manong Claren ta kasla doktor nga agsusurat no kwa. Ang laing kakasat. Isu dayto ti maysa nga pagayatak nga agmensahe iti Ilocano ta datayo laing nga dito ti makaawat. Amen. Hallelujah. No subyak tayo na udi nga mensahe tayo kakabsat, nga ti titulo na kit panagibtur kadagiti sulisog, ti mga lilaw, na ipakaammo ijay Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, kuna na nga, pinarswana tayo iti Diyos, kas umasping kenkwana.
inaramid na tayo kas kalanglangana. Amen? Inaramid na tayo. Inaramid na ti tao, haan laing nga kaasping ken kalanglangana, no diket inaramid na dagiti tao pay nga agturay. Kadagiti isu amin a pinarswana iti rabaw tiliga. Agturay. Amen? Amuyo ka din o apay? Apay nga pinarswana ti tao kas kalanglangana, kas kaasping na, kasat takayat ti apo, ti makilangin kada tayo. Isu nga ijay Genesis Kapitulo 3, versikulo 8, maamuan tayo nga nangeg da Adan ken Eva ti arimpadek ti Diyos, amagmag na ijay minuyungan, ijay garden. Ket nagleming da. Dinamagpay ti Diyos no, dinapagpay ti Diyos ni Adan. Sa dino ti ayan mo, kunana. Apay dinamag ti Diyos. Han kadi nga amo ti Diyos ti ayan ni Adan idi? Amo na. Amo ti apo ti Isu amin. Amen? Ngem gaputa kayat na ti makilangen kadakwada, inikan na ida iti gundaway na nga dumawat iti pamakawan. Apay, gaputa nagbasuldan. Amen? Ngem imbes nga dumawat iti pamakawan, nagpinabasulda. Pinabasulda pa iti uleg. Amen? Ti gapuna no apay nga pinarswana tayo ti apo kas kalanglanga, ken kas kaasping na, takayat na ti makilangin kada tayo. Manipod pa idi punganay, tarigagayan ti apo, ti maaddaan relasyon tayo kinkuana. Napinpintas na ayat ti kaipapanan ti relasyon ti dua nga adu ti nagpadaan na. Ulitek man ang kakabsat. Napinpintas na ayat ti kaipapanan ti relasyon ti dua nga adu ti nagpadaan na. Kas pangarigan kakabsat. Siya sino kada tayo ti adda ti taraken na nga ikan idi. Wenno nagtaraken iti ikan. Who in here had have a fish for pet? Ita, siya sinumet ti adda kada tayo ita, ti adda taraken na wenno nagtaraken idi ti aso. No panunutin tayo kakabsat, ammo tayo met, nga ti relasyon tayo iti aso ket more meaningful. Ngem ti relasyon tayo iti ikan. Hanket din. Apay, tad adu dagiti nagpadaan tayo. Amen? Agpada tayo nga mabalin nga agkaradap, makapagna, agtaray, dito'y daga. Ti ikan haan. Amen? No daduma, agpapada pa itikan kanin tayo. Amen? Mabalin tayo iti makicommunicate. Kaya no daduma, amuda. Noong tan tayo ida, hangkit din. Isumit nga pa-check nga pinarswa na tayo ti apo, kas kaasping na, kas kalanglangana, tapno na pinpintas, na ay ayat, ti kaipapananto, ti relasyon tayo, kenkuana. To have a more meaningful relationship with Him. Amen? Mabalin tayo nga kasao isuna, mabalin tayo nga amwen ti pagayatan na, mabalin tayo nga agtalek, ken agtulnog kenkuana, ket sisasagana met isuna, akan kanayon amang ipakaammo, ken mangiparik na, ti kastaunay a panagayat na kada tayo. Amen? Apay, tapinarswa na tayo, kas kaasping na, kas kalanglangana. Amen? Isumit tigapo na no apay, ang napapanaw, daadan ken Eva, ijay minuyungan, ta nagsukir da iti Diyos. Nagsukir da iti kinasantuan a Diyos. Nagbasol da. Ada DJ may nga nagdumaan dan. Amen. Kakabsat,
iti basol. Isu ti kang runaan a rason. Isu ti kang runaan amang perdi iti relasyon tayo iti Diyos. Babaen iti basol. Ket isupay ti kang runaan a rason amang perdi iti relasyon tayo met iti tunggal maysa. Hangke din, nagbasol tayo iti maysa ken maysa ket adadeta nga amang laped nga amang perdi iti relasyon tayo no kwan. No dadumakit hantay pa nga talken ti taon, hangke din. Ngem, dakdakkel pa iti panagayat ti Apo kada tayo. Ngem ti basol. Nga maaramid tayo. Amen? Kakabsat, dakdakkel pa iti panagayat ti Apo kada tayo. Ngem ti basol nga maaramid tayo. Isumit nga, inted na ti bugbugtong nga anak na. Ani Apo tayo Heso Kristo. Amen? Anang subot kada tayo. Impa ay natibiyag na. Gapoy ti kasta unay a panagayat na kada tayo. Ket no patyen tayo, ni Apo tayo Heso Kristo, no isu ti bigbigin tayo, nga Apo tayo, mapakawan dagiti basbasol tayo. Ket agbalin tayo manen, nga tattao ti Diyos. Amen? Amuyo kakabsat, uray idi, ijay Deuteronomio Kapitulo 7, versikulo 6, aging gana 11, impakamu ti Apo, ti di agbalbaliw a panagayat na. Ket kastoy ti naisurat, kastoy ti impakaamu ni Moises. Versikulo 6, kunana, aramidin nyo daytoy at tatatao na kayo ti Apo at Diyos yo. Aramidin nyo daytoy, tatatao na kayo at Diyos yo. Pinili na kayo iti amin a pagilyan, tapno agbalin kayo ana idumduma agaming na. Inayat ken pinili na kayo ti Apo, saan agaputa at adu kayo, ngem dagiti daduma at tao, kinapudno na, da kayo ti kabasitan a nasyon dito'y daga. Ngem inayat na kayo ti Apo, ket tinungpal na ti inkarina kadagiti kapuunan nyo. Daytoy ti gapuna, nga insalakan na kayo iti ari ti Ehipto, babaen iti naindaklan apan nakabalin na. Laglagipin nyo at ti Apo a Diyos yu, ti maymay sa a Diyos, ken mapagtalkan. Tungpalen nanto, titulog na, ket iparangarang nanto, ti di agbalbaliw nga ayat na, iti rinibo, akapututan, dagiti agayat ken kuana, ken agtulnog, kadagiti bilin na. Ngem din to bumdeng abang dusa, kadagiti gumura ken kuana. Ngarud, tungpalen nyo ti amin alinteg, nga itid ko kada kayo, ita nga aldaw. Hallelujah. Ulitik man en versikulo 9. Kunana, laglagipen nyo at ti Apo a Diyos yu, ti maymay sa a Diyos ken mapagtalkan, tungpalen nanto ti tulag nakit, iparangarang nanto ti di agbalbaliw nga ayat na, iti rinibo, akapudutan kadagiti agayat, ken kuana. Ken agtulnog kadagiti bilin na. Hallelujah. Kakabsat, kada tiyempo, nga usaren tayo, nga mga mo, kenkwana, maamuan tayo, nga nasantuan ti Diyos. Ket tarigagay na met nga agbyag tayo, ang nasantuan. Tarigagay ti Apo kada tayo nga mamati kenkwana ti agbyag, iti nasantuan a panagbyag. Iti English kakabsat, noin kayo to sa pulen ti kaipapanan ti sao nga santo, holy, kasto ito ti mabirukan nyo. Akayat na asawen. Holy, kunanakit apartness, sacredness, or separateness, showing that God is altogether holy, sacred, set apart, or separate from His creation. Na isang sangayan, na idumduma ti Diyos, kadagiti amin,
a pinarswana. Kastoy tempa kamo ni Moises ijay Exodo kapitulo 15 versikulo 11 aging gana 13. Kunana may panggep iti kinasanto ti Dios. Exodo 15 versikulo 11 kunana siya sino o apo kadagiti di Diyosen ti kasken ka. Siya sino ti umaspingken ka. Iti nakaskas daaw a kinasantom. Nakaskas daaw a kinasantom. Siya sino ti pumadaken ka nga agar aramid iti milagro. Ken pagbutngan gapu kadagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ilayat mo ti kanawan nga imam ket alununen ti daga dagiti kabusor mi. Kahit nasawen man nakabalin ti Dios. Napudno ka iti karim, mapagtalkan. Idalan mo dagiti inispal mo at tao, babaen iti pigsa. Pigsam, inturong mo ida iti nasantuan at taeng mo. Impakaamo ni Moises ti kinasanto ti Diyos, babaen iti panagaramid na kadagiti nakaskas daaw a milagro. Awan sa bali a makaaramid kadagitoy no dilaeng ti Apo. Impakaamo ni Moises ti kinasanto ti Diyos babaen ti man nakabalin nga aramid na. Nga aramid ti Diyos. Impakaamo ni Moises ti kinasanto ti Diyos babaen ta mapagtalkan ti Apo. Faithful. Impakaamo ni Moises ti kinasanto ti Diyos gaputa na pigsa. Powerful ti Diyos. Amen? Ti sao a santo kakabsat ket Kodesh iti Hebreo. Amasarakan ni Jay daan at tulag. Kodesh. Santo ket Kodesh iti Hebreo. Ijay Isaias kapitulo 6 versikulo 1 aging gana 3. Dahito iti insurat ni propeta Isaias. Kapitulo 6 ket kasto iti insurat na. Idita wen apan nakatay ni Ari Uzias nakitak ti Apo. Nakitak ti Apo. Si titugaw iti nangato at trono na. Agsaringgayad ti gayadan ti kagay na iti entero at templo. Itilikmot na si tatakder dagiti umapapoy aparswa. Innem ti payak ti tunggal maysa, dua tinangabong ti rupa, dua ti bagi, ket dua ti usrenda ngagtayab. Ipukpuk kauday iti tunggal maysa, santo, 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 iti Hebreo, Kodesh, Kodesh, Kodesh. Nasantuan ti Apo aman nakabalin amin, napno ti lubong ti dayag na. Kakabsat, daytoy apan nakasanto ti Diyos, daytoy Kodesh, akababalin ti Apo, isulaeng iti kababalin na, nga naulit iti namitlo. Kodesh, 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 holy, holy, holy. Santo, santo, santo. Ket kayat na asawen kakabsat, ti kinasanto ti Diyos, iti kinapateg akababalin na, nga kayat na amaamuan tayo, nga ti Diyos, ket santo. Amen. Ulitek manin kakabsat, ti kinasanto ti Diyos, iti kinapateg akababalin na, nga kayat na maamuan tayo. Kakabsat, ti Diyos ket santo. Kaya dito met baro atulag, dahito yung asao, asanto, isumet iti sao hagios, iti Griego. Hagios. Santo ket Kodesh iti Hebreo, amasarakan ijay daan atulag, Old Testament, ket hagios, iti Griego, amasarakan met ijay baro atulag, New Testament. Ijay naudi a libro dito yung Biblia tayo, kas empakaamo ni Apostol Juan, ijay paltiing kapitulo 4. Paltiing kapitulo 4. Ket kahit kuman nga basaen, nga irugi iti versikulo 1, kunana, kalpasan daytoy, addamanen sa bali aparmata a nasaksiyak. Nakakita ak,
iti sululukat arwangan sa dilangit. Ket nangngig kumanen ti timek akas launi ti trompeta akuna na kanyak umuli ka ditoy. Ket ipakita ken ka dagiti dumteng a mapasamak. Pagamuam addaak iti pannakabalin ti espiritu ket nakitak sa dilangit ti maysa a trono. Adda nakatugaw iti trono. Rumimat-rimat ti rupa na, kas iti haspe ken karnelya. Iti lawlaw ti trono adda bullalayaw a naranyag akas iti esmeralda. Iti aglikmot iti trono adda 20 ket upat a sabali at trono a pagtugtugawan ti 20 ket upat a panglakayen a nakakawes iti puraw. Ken nakakorona iti balitok. Versikulo 5, manipod iti trono agkimat-kimat agkagiddan ti agkakapigsa nga uni ken guruod. Iti sango ti trono adda 7 a pagsilawan a sumged or sumsumged. Dagiti 7 nga espiritu ti Dios. Adda pa iti sangwanan ti trono ti kasla baybay a sarming nalitnaw a kasla kristal. Iti aglikmot ti trono adda upat a sibibiyag a parswa a mataamin ti sango ken likudda. Kasla leon ti umuna a sibibiyag a parswa, kasla toro a baka ti may kadwa, karuprupa ti tao iti may katlo, ket kasla tumaytayab nga agila ti may kapat. Innem ti payak ti tunggal maysa kadagiti sibibiyag a parswa, ket mataamin iti uneg ken ruar ti payakda. Aldaw rabii nga wan sardeng da amangikan kanta, Santo, Santo, Santo. Ni Apo Diyos aman nakabalin amin. Isu nga adda idi, isu nga adda ita, adda ita ken umayto. Hagios, hagios, hagios. Ni Apo Diyos aman nakabalin amin, isu nga adda idi, adda ita, ken umayto. Kakabsat, saan nga agbalbaliw ti kinasanto ti Diyos tayo. Ket kasi jay daan at tulag, Kodesh, hagios, isulaing met iti kababalin ti Diyos nga naulit iti namitlo a masarakan iti baro at tulag. Ket kayat na asawan kakabsat, kas ijay daan at tulag, a Kodesh, ti kinasanto ti Diyos, iti kapatgan, iti kinapateg a kababalin na. Amu tayo nga managayat ti Diyos. Amen? Ngem ipalagip na kada tayo, iti kinasanto na. Amu tayo nga manangaasi ti Diyos. Amen? Ngem ipalagip na kada tayo, nga ti Diyos, ket santo. Amu tayo managparabor ti Diyos. Amen? Ngem ipalagip na kada tayo ita, ti kinasanto na. Kadagiti isu amin a kababalin ti Diyos, ti kinasanto na, ti di tayo kuma liplipatan. Amen? Ket kada tayo amin nga mamati kenkwana, amuyo ka din, nga santo kayo met. When kakabsat, datayo nga mamati kenkwana, datayo nga Kristiyano, santo tayo met. Saints, iti English. Kakabsat, tati santo, no ipalagip ko man kakabsat, ti kayat na asawan ket na ilasin. Separated. May sapay nga kayat na asawan ti santo kakabsat ket na ilasin kas agaramid iti pagayatan ti Diyos, wino datayo kadagiti dagita kakabsat amen, datayo dagiti na ilasin. Datayo dagiti na ilasin nga agaramid kadagiti pagayatan ti Diyos. Amuyo kakabsat iti
ijay daan nga tulag, adu dagiti nasantuan nga banbanag, nga mausar, kas panagserbi, iti Apo. Amen? Adagiti nasantuan nga banga, adagiti nasantuan nga pagsilawan, apay nga nasanto tinagan na dagitoy, gaputan na ilasin dagitoy, kas usaren a pagserbi, ti Apo. Kaya kakabsat, datayo nga mamati kenkwana, santo tayo met. No kitain yun to insurat ni Pablo, kadagiti kapilya. No, inkay to kitain, no kasano ti panagkablaaw na, kadagiti papada tayo nga mamati. Hagios, ti awag na, kadakwada, ti Griego. Santo. Saints. Kasanto ti Diyos, ipalagip tayo kumamit daytoy nga inwaragawag ni Apostol Pablo kadagiti taga Atenas a masarakan ni jay libro dagiti aramid kapitulo 17 versikulo 30. Dagiti aramid kapitulo 17 versikulo 30. Ket kastoy ti empakaammo ni Pablo. Dagiti ngarud tiempo ti kinakuneng pinalabas ti Diyos ida ngem ita, imbilin na kadagiti amin a tao, kadagiti isu amin a disso, nagbabawi da. Isumit dito ko mati mensahe tayo, kadagiti gagayem tayo, kadagiti kapamilya tayo, kadagiti karuba tayo, kadagiti kaobrahan tayo, kadagiti isu amin. Ipasangbay ti Apo kada tayo, amen? Kaya't ti Apo nga agbalbaliw tayo amin. Ket suruten tayo, ti pagayatan na. Kaya't ti Apo nga agbalin tayo asanto. Amen? Kasano tayo nga suruten ti pagayatan na? Babayan iti pamati. No malagip yu tayo mensahe ni Auntie Evelyn Indicalman, Hebreo kapitulo 11 versikulo 1 ket kastoy ti nailanad. No adda pamati tayo, di tay agdwa-dwa a pumudno dagiti namnamaen tayo ket natalged tayo nga adda dagiti banbanag adi tay makita. No adda pamati tayo, di tay agdwa-dwa a pumudno dagiti namnamaen tayo. Ket natalged tayo nga adda dagiti banbanag adi tay makita. Versikulo 6 iti Hebreo 11, ngem no awan ti pamati saan a mabalin a maparagsak ti Dios. Tano umasidig ka iti Dios masapol a patyem nga adda Dios. Amang gungguna kadagiti agsapol kenkwana. No masidig tayo iti Diyos, masapol apatyen tayo nga adda iti Diyos, ket no patyen tayo nga adda iti Diyos, gunggunaan na tayo met. Gunggunaan na met dagiti agsapol kenkwana. Kakabsat, no sapsapulin tayo iti Diyos, no patyen tayo nga adda iti Diyos, ket sapsapulin tayo isuna, anyami ti ammo tayo nga gungguna, dagiti agsapol kenkwana. No di ket mabirukan da ti Diyos. Hangket din. No birbirukin tayo ti Apo, ti gungguna tayo nga mangbirukin kuha na, ket mabirukan tayo. Amen? Haan nga no birbirukin tayo ti Apo, ket ikan na tayo ti adwa kwarta. Apay kwarta ya ti birbirukin tayo, haan ket? Amen? No birukin nyo ti Apo, ti gungguna nga itin na kada tayo ket detoy panakaamu tayo kenkwana, detoy panangipakita na kada tayo. Iti kinasanto na. Ije Hebreo 12, kapitulo 14, kuna na, ikagumaan nyo ti makikapya iti amin na tattao, ikagumaan nyo met ti agbyag, anasantuan. Ikagumaan nyo met ti agbyag, anasantuan. Amangan no diyon to makita ti Apo. Kakapsat, dahito iti
may sa kinapateg arason no apay nga masapol tayo nga agbyag iti nasantuan. Amen. Masapol tayo ti agbyag iti nasantuan. Ket ita babae niti surat ni Pedro adati upat apamuspusan no kasano tayo. Amamuan ti agbyag kas na santuan a panagbiag. Ngem sakbay ko nga iti daydig ito nga upat nga rason wenno pamuspusan. Palubusan dakmet nga agbasa. Irugik iti kapitulo 1, versikulo 1. Kunana iti San Pedro, umuna surat ni San Pedro, kunana. Patgek kakabsat, kablaawan kayo ang napili at tao ti Diyos. Kablaawan kayo ang napili at tao ti Diyos. Napili na ilasin santo. Amen? Naiwaras-waras akas kang ganaed nga agnaed iti Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia, ken Bithynia. Napili kayo akas mayanurot iti panggep ti Diyos Ama, ken napasanto kayo babaen iti Espiritu na ket tapno agtulnog kayo ken ni Jesucristo, ket madalusan kay iti darana. Hallelujah. Napili kayo akas mayanurot iti panggep ti Diyos Ama, ken napasanto kayo. Napasanto tayo babaen iti Espiritu Santo. Ken tapno agtulnog tayo ken ni Apo tayo Jesucristo. Ket madalusan kay iti darana. Kakabsat isumid deta ti pan nakapakawan tayo kadagiti basbasol tayo namamati tayo iti inaramid ni Apo tayo Jesucristo. Amen. Ngayon paay na ti biyag na. Kas para kada tayo. Sapay kumata, maadaan kay itinaan-anay aparabor ken talna. Siyak ni Pedro nga apostol ni Jesucristo. Versikulo 3. Madaydayaw ti Diyos ken Ama ni Apo tayo Jesucristo. Gapoy ti dakkel a kaasi na naipasngay tayo iti baro a biag babaen iti panagungar ni Jesucristo. Si bibiyag anamnama ti impaay kada tayo daytoy a baro a biag. Baro a biag. Ito kung kuna ni Apo tayo, Jesus kinikadimos nga mayanak tumanen, baro abiyag. Amen? Namnamain tayo nga rod, at awiden tayo dagiti nawadwad a bendisyon, adi a group sa, di madadael, when numapukaw, nga iduldulin ti Diyos sa dilangit. Agpaay dagito'y kada kayo, babaen iti pamati, aywanan na kayo ti Diyos, aging ga adumteng ti panakaisalakan, na isagana ang maipaduyak-yak, iti kamaudyanan at tiyempo. Hallelujah. Versikulo 6. Agragsakay iti daytoy, nupay masapul nga agliday kay. Iti apagbiit. Gapo iti adu akita apanagsagaba apaglasatan nyo. Kapsat, aduman ti nagsagabaan yun, at dantupay lati umay. Apay, versikulo 7, nairanta dagitoy apang paneknek, iti kinapudno, iti pamatiyo. Kakabsat, dagitoy nga suliso, nga sagaba, apaglasatan tayo, nairanta amin dagitoy. Amen? Numalagip yu ti mamin, ano nga inulit-ulit ni Auntie Evelyn, iti mensahe na, babae iti pamati. Kasanom nga mo ada pamatim. Imbangin ni Pedro dito'y babaen iti panaglasat tayo kadag ito'y nairanta a panagsagaba. Ituloy ko ti versikulo 7. Uray pa iti balitok ang madadael, maguguran iti apoy. Kaya ti pamatiyo, ang napatpateg ngayong balitok, masapul met ang masuot tapno mataginayon. Iti kasta, awaten yun to ti dayaw, dayag kentanok, intun maiparangarang ni Jesucristo. Intun maiparangarang ni Apo tayo Jesucristo. Ay ayaten yun, nupay diyo nakita. Kaskada tayo men itan, kakabsat. Amen? Patsyen tayo, uray no di tayo pa'y nakita isuna. Uray ita, mamati kayo kenkwana, nupay saan nyo ang makita, ket agrag o kayo iti dakkel ken nagloryaan aragsak,
adi mayebkas. Tagapo iti pamatiyo, magunod yu ti panakaisalakan, dagiti kararwayo. Babaen iti pamati tayo laing kakabsat. Sunto ti pakagod. Udan tayo ti panakaisalakan tayo. Amen? Versikulo 10. Dahito iti panakaisalakan, ti inam amiris ken sinuksukimat dagiti propeta, anang ipadto iti sagot nga inted ti Diyos kada kayo. Inkagumaan da iti, idi nga amwen no kasano ken, no kaano ken kasano, ti panakapasamak na. Dahito ti tiyempo nga imbagana, nga ibagbaga, ti Espiritu ni Kristo nga adda kadakwada, idi impakaamuda dagiti panagsagaba alak amin ni Kristo, ken ti dayag nga umay kalpasan na. No, basahin yun to ti Isayas, adu dagiti nailanad sa di, nga maarami to, panagsagaba ni Apo tayo Jesus. Amen? Impakaammo ti Diyos kadagitoy a propeta saan nga agpaay a pagimbaganda, dagiti aramiden dano diket agpaay a pagimbagan nyo. Pagimbagan tayo. Naibagan kada kayo ti maipapan kadagitoy abambanag, impakaammo ida dagiti nangi kasaba iti naimbag adamag, isuda nga indalan ti Espiritu Santo, an naibaon manipud langit, dagitoy dagiti banbanag, akayat ang maawatan, uray pay dagiti angheles. Adu dagiti nayebkas, adu dagiti naipadto nga marami to panagsagaba ni Apo tayo Jesucristo, ket adu dagiti kahit nga mga mo, adu dagiti propeta, even dagiti angheles idi kahit nga no kayat no anya ti kahit nga asawen dagitoy. Ngemahan nga para kadakwada tayo jay, no diket para kada tayo. Amen. Itan versikulo 13. Kuna na nga, isagana yung ngarod, dagiti panunot yu nga agtignay. Agsalukag kayo, ket mangnamnama kay iti bendisyon ang maited kada kayo, intun maiparangarang ni Jesucristo. 14. Kas natudyong anak, agtulnog kayo iti Diyos. Diyo ipalubos ti biyagyo nga iturayan ti kinaderrep, akas idi sa anyo pa'y nga ammo ti pudno. 15. Nasantuan kayo kuma iti amin nga aramid yo. Akas iti kinasanto ti Diyos, anangayab kada kayo. Kas nailanad iti nasantuan asurat, agsanto kayo, agsipod, tanasantuanak. Hallelujah. Itan kasano ti agbiag, kas nasantuan apan nagbiag, akas insuro ni Pedro, ni Apostol Pedro. Umuna kakabsat, masarakan ni Kapitulo 1, versikulo 13, kunana, isagana yung ngarod, dagiti panunot yo. Ngagtignay. Kakabsat, umuna, masapul nga isagana tayo, dagiti panunot tayo. Masapul nga isagana tayo, dagiti panunot tayo. No kayat tayo, ti agbyag kas na santuan, umuna dahi ito'y babaen, iti panagpanunot tayo. Isumit dahi iti kuna ni Apostol Pablo, ang masarakan ni taga Roma, versikulo 12, kapitulo 12, versikulo 1 ken 2. Kuna na, kakabsat ko, dawatik ngarod kada kayo, aga po iti naindaklan nga asi ti Diyos, kada kayo, or kada tayo, ipaayo kumat ibagiyo akas dato na si bibiyag, nasantuan, ken makaayo ken kuana. Dahito ti pudno a panagdaydayaw arumbeng nga ipaayo. Saan nyo atultuladin dagiti ugali, iti daytoy alubong ngem palubusan nyo, abalbaliwan na kayo, or baliwan na kayo ti Diyos, ket pabarwen nyo, pabarwen nyo anay ti panunot yo. Renew your mind. Ket maamuan yun to, ti pagayatan ti Diyos, noan niya tinaimbag, makaayo, ken kuana, ken awan, pagkurangan na. Masapol nga idesidir tayo kakabsat, apabarwen ti panagpanpanunot tayo. Masapol apalubusan tayo ti Diyos,
nga mangbalbaliw kada tayo. Amen. Dayta ti umuna nga pamuspusan nga impakaam mo ni Apostol Pedro. Isagana yo, tagiti panunot yo. Pabarwen yo, anan-anay ti panunot yo. Prepare our minds, renew our minds. Amen? May kadwa nga pamuspusan no kasano tayo nga agbyag, kas na santuan, nga insuro mitlaing ni Apostol Pedro, masarakan mitlaing ni versikulo 13, iti kapitulo 1, kunana, nga isagano ngiro dagiti panunot yung agtignay, agsalukag kayo. Kunana. Ket mangnamnama kay iti bendisyon ang maitid kada tayo, or kada kayo inton may parangarang ni Yesu Kristo. Nitultuloy yun to, abasahin ti umuna a libro ni Pedro kakabsat, mabasa yun to. Tay insuro na ijay, umuna nga Pedro kapitulo 5, versikulo 8, ken aginggana jes, ket kasto ti imbagana. Kunana nga, agsalukag kayo. Kunana, again, be alert. Agsipot kayo. Agdakdakiwas ti Diablo kabusoryo. Kunana. Kaslaliyon ang umernger-nger nga agsapsapul iti alununen na. Agtalinaed kayo anatibker iti pamati. Ket saan kay asumuko kenkwana. Kasamuyo saan laing ada kayo ti agsagsagaba iti kastoy arigat no di pay ket dagiti kakabsat yo iti pamati iti intero alubong. Kunana. Ngem kalpasan ti mabait apan nagsagabayo, pagbalinen na kayto anaan-anay ti Diyos. Perfect. When? Ti Diyos, ti amin aparabor anagayab kada kayo, amakiranod iti agnanayon adayag na babaen iti panakikaysayo ken Kristo. Patibkeren na kay iti pamati, papegsaen na ti pakinakimyo, ken ipasdek na kay itinalagda a pundasyon. Kapsat, masapol nga agsalukag tayo. Amen? Pabaruan tayo ti panagpanpanuno tayo, masapol nga agsalukag tayo, ti may katlo nga pamuspusan, no kasano tayo, nga agbyag, kas nga santuan, masarakan ni Jay. Versikulo 14, kunana, kas na tudyo nga anak, agtulnog kayo iti Diyos. Agtulnog kayo iti Diyos. Diyo ipalubos ti biyagyo nga iturayan ti kinadarrep. Akas idi saan nyo pa'y nga ammo ti pudno. Amen? Kakabsat, masapul tayo nga tungpalen. Masapul tayo nga agtulnog. Kadagiti isusuro ti Apo kada tayo. No kayat tayo ti agbyag. Kas may sana santuan. Amen? Kakapsat, awanen iti, naidumduman pa'y, awanen iti napatpateg pa'y, apamuspusan, no kasano tayo nga agbyag, iti nasantuan. No di babaen, iti panagtulnog tayo. Iti bilin ti Apo. Ket masarakan tayo dagitoy. Ito'y nasantuan na sa una. Amen? Masapul tayong agtulnog. Iti Apo. Kas natudyong anak, agtulnog kayo iti Diyos kunana. Kenti maudi nga pamuspusan kakabsat kunana, iti 16, kas na ilanad iti nasantuan nga surat kunana, agsanto kayo, agsipod tanasantuanak. Agsanto kayo, agsipod tanasantuanak. Ulitik manin kakabsat tayong bagana jay, Hebro kapitulo 12, versikulo 14, kunana nga, ikagumaan nyo ti makikapyay ti amin at tao, ikagumaan nyo met ti agbyag anasantuan. Apay, tanuhaan ang mga no diyon to makita ti Apo.
ikagumaan yu met, ti agbyag, anasantuan, kakabsat. Amo yu dati ngayon sa ni Pedro nga agsanto kayo, agsipod ta nasantuanak, impakaamumet ti Apo daytoy, ijidaan nga tulag. Agsanto kayo, agsipod ta nasantuanak. Kakabsat, kas may palagip, datayo nga mamati iti Apo, datayo nga Kristiyano, datayo nga agtalekin agtulnog, kadagiti pagayatan ti Apo, santo tayon. Amen? Kaya dito yung baga nga agsanto kayo, agsipod da na santuanak, kakabsat, ti ka nasawan kit, itultuloy yo, ti agbyag, kas nasantuan. Ti kahit nga sawan kakabsat, amu tayo meten nga, datayo, nga naisalakanin. Amen? Datayo nga mamati, iti Apo tayo Hesu Kristo, adatayon iti dalan, adatayo iti dalan nga impan na kada tayo, adati dalan nga, ijay taga-Efeso 2 kuna na nga adadagiti ipaarami ti Apo kada tayo, nga naituding idin, nga kahit na nga aramidin tayo, kita tayo nga santo, adatayo iti daytan nga dalanen. Ngayon, haan nga kaputa, adatayo iti dalan, hanamit kahit nga sawin nga, hantay nga magmagnan. Isungarod mi, dito iti kuna na nga walk by faith. Masapol na tayo nga itultuloy iti magna akas na santuan, masapol tayo nga itultuloy nga suruten ti Apo, masapol tayo nga itultuloy nga aramiden dagiti isursuro ti Apo. No kayat tayo ti agbyag akas na santuan. Apay, ta masapol nga ikugumaan tayo nga agbyag akas na santuan. Masapol nga ikugumaan tayo ang nga agbyag bayan iti pamati. Amen? Tapno makita tayon to ti Apo. Ikagumaan tayo ti agbyag kas na santuan, tapno makita tayon to ti Apo. Amen? Masapol nga itultuloy tayo iti magna nga susuruten ni Apo tayo Yesu Kristo. Masapot tayo nga itultuloy, nga ukagenda ito'y. At tinasanduan nga sa una. Kas panang rikay pakapsat iti dito nga mensahe ti Apo. Datayo nga mamati iti Apo. Kas imuna nga insuro ni Pedro, masapol nga idisidir tayo, masapol nga panunutin tayo, nga ti agbyag kas na santuan ket agrugi, dito'y panunot tayo. Kayat tayo kadi iti agbyag kas may sana santuan. Wenno sa ludsudek man, kayat tayo kadi makita ti Apo. Tano kayat tayo makita to ti Apo, ti ka nasawen masapul tayo nga idesider nga agbyag kas na santuan. Amen? Ket tayo nga mamati ta, masapul nga idesider tayo. Nga uray no anyaman ti mapasamak, uray no anyaman dagiti may pasangbay a panagsagaba wenno anyaman ti umay a panagrigat. Masapul nga idesider tayo nga agbyag kas na santuan. Amen. Masapul met nga i-focus tayo, ti panagpanpanunot tayo, ti puso tayo, kiniapo tayo Yesu Kristo. Ta isu ti urayan tayo, iti yaay na. Amen. Masapul nga itultuloy tayo, as sumurot kinkuana. Kakasat, daytoy nasantuan a panagbiag tayo. Ket depende laeng daytoy iti panagtulnog tayo. Iti Apo. No kayat tayo nga ipakita nga da pamati tayo, agtulnog tayo iti Apo.
No kayat tayo nga ipakita nga ayaten tayo ti Apo, agturnog tayo iti Apo. No kayat tayo nga ipakaam mo, nga nasantuan tayo, di tayo isardeng nga ukagen, ken adalan, ken basahin, dahil nga nasantuan nga sa ti Apo. Amen? Irugi tayo, babayan iti panunod tayo. Hallelujah. Agyaman kami, Apo.